Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A yepi di Granlanti e yepi Sranan fu tyari a oliprijs fu horing go na ondro, subsidie sobun e kwinsi a portmoni fu Granlanti, na so ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi e taki. Den moni disi kan kobroiti wan tra fasi efu un luku fa a sani dati e go, a kan sorgu taki Sranan kon moro na fesi. A Nationale Loonraad, dati na den sma di e luku a san wi e kari minimumloon, sobun omeni wan sma mus kisi wan yuru te a e wroko, gi ministri McAndrew fu Wrokoa Fersi nanga Yonguwan Tori rai. A rai disi na taki a moni mu de 30 SRD wan yuru, noso 38,15 sensi SRD wan yuru. Ministri McAndrew teki a rai disi. Ma fu meki a sani disi wroko trutru, ministri McAndrew abi a kraka fanowdu fu a rai fu ministri. Bholanath Narain na a brentye komsarsi fu a distrikti Wanica, Noordwest. Tu den wroko di psa de dan na ini anu fu ministri Gracia Emanuel fu Opo Kondre nanga Sport, Ross sobun, dan a meki sweri fu du a wroko disi. DC Narain e teki a presi fu DC Hirasing di ben de drape. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.